Nú tekur Sölvi Nordal við. Mig langar hér í lokin að draga athyglina að 2 niðurstöðum vinnuhóps siðferði og starfshætti sem snúa að fjármálalífinu og að finna í fyrsta hluta okkar skýrslu. Annað atriðið snýr að því sem ég leyfi mér að kalla hér landlægt virðingarleysi fyrir lögum og reglum og kom skýrt fram þegar greindir voru starfshættir bankana. Hitt atriðið snýr að veikleikum smáþjóðar, ekki síst þegar við missum tengsl okkar við ræturnar og hættum að skilja hvað felst í því að vera fámenn þjóð. Ef ég sný mér að fyrra atriðinu kemur perlega í ljós nánast á öllum sviðum í bönkunum virðingarleysi gagnvart starfsreglum sem tryggja eiga vandaða starfshætti. Þrátt fyrir ítarlega regluhandbækur, starfsreglur stjórna og löggjöf sem leggur til grundvallar eðlilega og heilbrigða viðskiptahætti og venjur á fjármálamarkaði skorti verulega á vilja til að fara eftir þessum reglum. Þeir sem höfðu það hlutverk að sinna eftirliti innan bankana töldu sig fá lítinn hljómgrunn, voru alltaf í stjórnarandstöðu eins og einn orðaði það, enda voru fleiri í ferða- og skemmtanadeild hjá bankanum heldur en í innri endurskoðun og regluvörslu og í raun og veru áhættustýringu eins og annar starfsmaður banka orðaði það. Litið var á siðareglur og lög sem hindranir sem mætti að reyna að sniðganga fremur en mikilvægt tæki til að efla meðvitund vandaða starfshætti og siðferðilega dómgreind. Þau viðmið sem fjármálaeftirlitið setti eigendum við einkavæðinguna voru sniðgengin og áherslan var á að hygla eigendum og æðstu stjórnendum. Þetta hafði áhrif á nánast öll svið starfseminnar. Hitt atriðið sem mig langar að nefna hvernig stjórnendur stærstu bankana stærstu fyrirtækjana mistu með margvíslegum hætti tengsl við hið smáa íslenska samfélag og tók ekki mið af þeim veikleikum sem fylgja smæðinni. Augljósasta dæmið fádæma vöxtur fyrirtækjana langt umfram stærð og getu samfélagsins. Annað dæmi snýr að alþjóðlegum samskiptum þar sem hart var sótt fram án þess að endilega væri hugað að vandvirkni og gætni. Í þessum efnum opinbera skýrt fámennið því í hinum flókna alþjóðlega fjármálaheimi nægir ekki að tefla fram örfáum einstaklingum sem bera eiga stór fyrirtæki uppi. Menntun en ekki síst reynsla var orðum aukin og sárlega vantaði dýpri þekkingu á alþjóðlegri fjármálastarfsemi. Staðreyndin sú að fámennið setur okkur skorður sem kemur meðal annars fram í því að stjórnunarteymin eru fámenn og baklandið lítið. Þetta það sem gjarnan kallað grunnstjórnun. Enda kemur víða fram fákunnáttu og reynsluleysi ekki síst eftir að harðna tók á dalnum. Góðari svokallaða blés þannig upp oflæti og stórmennsku og þeir sem stýrðu stærstu fyrirtækjunum fóru að trúa því að þeim væru allir vegir færir og væru miklu stærri og sterkari en raunin var. Á erlendu mörkuðunum stormuðu þeir inn með mikilli fyrirferð, drógu til sín athygli en reyndust í mörgum tilfellum fyrst og fremst vera í innbyrðis samkeppni. Þeir eltu hvern annan í útrás. Smæð samfélagsins endurspeglast einnig í persónulegum samskiptum stjórnenda bankana. Oft eru kunningjatengslin talin þrándur í götu, en þau eru ávísun á traust og samstöðu, en ekki síður vantraust og sundrungu. Samskipti milli bankastjóra og eiganda stóru bankana voru persónuleg og flókin og á síðustu mánuðunum kom berlega í ljós að menn sá ekki sameiginlega hagsmuni, hvað þá þjóðarhagsmuni fyrir sínum eigin. Náin og óformleg tengsl kom í veg fyrir þá fjarlægð sem var nauðsynleg til að takast á við erfiðleikana sem við blöstu og til að menn gætu hafið sig yfir aðstæðurnar.
Enginn virtist hafa þann myndugleik, þekkingu og traust til að ná eyrum allra og því hljóp hver í sína áttuna og ringulreið ríkti. Margt bendir því til þess að helstu persónur og leikendur hafi ekki borið gæfu til að stýra lokaatburðum á þann veg að lágmarka hið samfélagslega tjón. Þau atriði sem hér eru dregin fram eru umhugsunarefni fyrir okkur öll, enda leggur vinnuhópurinn áherslu á nauðsyn þess að við drögum öll lærdóm af því sem gerst hefur og að rannsóknin verði tilefni umræðu og umbóta í starfsháttum okkar á öllum sviðum. Þetta eru meginniðurstöður úr fyrsta hluta skýrslu starfshóps siðferði og starfshætti. Í starfi vinnuhópsins í þessum hluta hefur verið stuðst við gögn rannsóknarnefndarinnar og greiningu hennar og ekki síst skýrslur sem einstaklingar báru fyrir nefndinni. Ég vil fyrir hönd vinnuhópsins þakka rannsóknarnefndinni og starfsfólki hennar ánægjulegt og afar gott samstarf.